皆様、こんにちは。今日はですね、リンク J のライブウェビナーにご参加をいただきまして、誠にありがとうございます。今日のテーマはですね、日英ライフサイエンスセミナー、英国ライフサイエンスイノベーションエコシステム最新潮流ということでですね、特にこの日英間でコラボレーションがどこまで加速しているのか、今後どうなるのかと。いったことをですね、テーマにですね、ハイブリッド、会場にもご参加の皆さんいっぱいいらっしゃいますし、オンラインでもご参加の、皆様いっぱいいらっしゃいます。で、開催してまいります。自己紹介をくれましたが、私、リンク J の常務理事をやっております、曽山と申します。よろしくお願いいたします。今日はですね、画面でお示しをしているプログラム、こちらに沿って進めてまいります。皆様からのですね、ご質問はウェビナーの Q&A 機能、こちらの方にですね、どんどんお書きいただければ幸いです。パネルディスカッションの時間が最後にございますので、そういったところでもですね、取り上げていこうと思ってます。全体でですね、議論の盛り上がりとか質問数に応じて、終了時間が10分ぐらいはですね、延長する可能性がありますので、よろしくお願いいたします。それからですね、リンク J の方から2つお願いがございます。ウェビナー終了後にですね、アンケートフォーム出てまいりますので、ぜひですね、今日のイベントの、ご感想をですね、お寄せいただければと思います。また、ウェビナー中のですね、録音とか画面、録画、画面キャプチャーですね、などはお控えをいただきたく存じます。今日のイベントはですね、英語の部分もございますので、ウェビナーの英語字幕、こちらを使用しております。字幕はですね、市販のサービスのものを使っておりますので、内容に関してはですね、リンク J とか、オクセンティア、メドシティ、主催者の方ではご訳、訳文の欠落等、そういったことはちょっとですね、責任を負いかねるということでご勘弁をいただければというふうに思っております。実はですね、今日は私とっても嬉しいです。コロナ、が始まってですね、以降なかなかこういった、海外とのイベント、それもハイブリッドのものをなかなかできなかったんですが、思い起こせばですね、今から2年半ぐらい前ですかね、2019年10月のバイオジャパンの前日あたりにですね、こちらでですね、メドシティの皆さん、増永さん等々とですね、こういったイベントをやって以来ということになります。今日はですね、オンラインで300人以上の方にご参加いただいております。そして会場にもですね、多くの方にご参加いただいております。本当にありがとうございます。ということで盛り上がっていきたいと思います。で、これからのですね、全体のモデレーションはですね、リンク J のサポーターであり、オクセンティアの増永さんにお願いしますので、増永さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。スタートマイビデオ。はい、皆さん、こんにちは。会場の皆さん、オンラインの皆さん、センティア、バイオスパイア、それからリンク J のサポーター、兼、自称アンバサダーの松永と申します。よろしくお願いします。佐山さん、実は隣に座っていらっしゃいます。で、会場に今日は発表されるユラさんも大使館の方も来て、おられます。よろしくお願いします。もう佐山さんが言ってくださったんですけど、やっぱり2年半、日英含めた全体の国外とのトランザクション、これが結構ストップしてたよと。で、私はですね、2年半ぶりに日本に2週間出張してるんですけれども、25件アポ入れて、途中で抗原抗体検査もしながら、安全をチェックしながらやっているんですが、やっぱりそのフィジカルで会うのと、ハイブリッドが全然違うんですね。で、ハイブリッドというか、オンラインですと、やっぱり話はできるんですけれども、深い話ができなかったりするので、ちょっとそのあたりは今日深掘りができればなんて思っております。で、ハイブリッド開催っていうのは、これ実は、運営が非常に大変なんですね。いろんな学会とかやってると思うんですけれども、いつも完璧にやってくださっているリンク J の事務局の皆さん、本当にありがとうございます。なので、オンラインの方、それから会場の方、一緒になってこのセッションを盛り上げていければというふうに思っております。で、今日のテーマなんですけれども、日英が意外とホットだよというところで、素晴らしいスピーカーをですね、3名お招きして、おります。大使館のユラさん、それから、キャンサーリサーチホライゾンという新しいキャンサーリサーチからできてきた、ところから、ハミッシュライダー、それから、メドシティですね。メドシティは、リンク J と国際的なアライアンスを結んでも何年もなるんですけれども、例えばそのバイオジャパンみたいなところで出展をする時のオーガナイズをしている、そんなセクターがあるので、そこからイバナ、ポパリ、を呼んでですね、素晴らしいセッションを作っていければというふうに
思っております。で、もう一つの目的がですね、やっぱその10月のバイオジャパンを見据えた、いわゆる焚き付けっていうんですけど、この時期にちょっとそのオンライン、ハイブリッドでやりながら、やっぱりこうネットワークを盛り上げていこうという目的が、あります。いきなりそのね、2年間誰も会ってなくて、いきなり名刺交換始まるっていうのもなかなかあれなので、ちょっとこういった日英のライフサイエンスセッションというところをこうハイブリッドで、もう一回やりたいなと、そういうのさっき話をしているんですけれども、それをやってですね、秋にこうドンと、皆さんで会いましょうと言ったところ、英国もですね、そのブースを出すことを決めているので、そんなことをこう盛り上げていきたいなというふうに、思っている次第です。はい。そうしたらですね、早速セッションに移りたいと思います。最初のスピーカーなんですけれども、英国大使館から来てくださいました、由良武さん、ご紹介いたします。由良さんもご経歴はすごく深くいらっしゃって、製薬メーカーにいらっしゃったこともあったり、いろんなその、国外ですね、日英以外のところでも生活された経験がおありですので、非常にこう高い知見が、おありです。で、今はその、ライフサイエンスのヘッドということで、アジアパシフィックでしたっけ、お統括されているといったところで、今その、政府のお立場で、どういったことをその、日英でこう作り上げていっているのか、どんなその英国としてのこうメリットを、例えば日本のスタートアップとか、それから日本の企業さんですね、に紹介ができるのか、還元ができるのかといったところをお話しいただければというふうに思っております。私も非常に楽しみにしております。じゃあ、由良さん、よろしくお願いします。ありがとうございます。皆様、こんにちは。忙しい中、こういったセミナーに参加していただいてありがとうございます。また、リンクチェーンの方々にこのような機会を与えていただき、ありがとうございます。もう本当に久しぶりの、ライブといいますか、そのフェイストゥフェイスのミーティングで、もう本当に私もこれもう2年以上、2年半ぶりになると思います。で、多少、ちょっと感覚も失っているところがありますし、ハイブリッドなので、さらにもう一つファクターがついて、ちょっと戸惑うところもあるんですけれども、ご容赦願います。で、まず最初に、なぜその英国大使館の人がここで話をするのかというふうに思っている方もいらっしゃるかと思います。で、実際こういったライフサイエンスセミナーなんですけれども、その大使館といいますと、ただその外交的なことをやっているというだけではなくて、私の場合ですと、英国と日本とのその経済的な絆を強めると。で、そのために何ができるかということを日々考えておりまして、で、英国大使館には特にライフサイエンスを担当しております、ライフサイエンス部門というのがあります。で、その任務といいますのは、英国と日本の間の、貿易ですとか、あるいは相互投資、あるいは経済、学術的な共同研究の促進ということで、そういった仕事に携わっているグループが1000人のグループがありまして、で、それが、私のグループであります。従いまして、こういった形でいろいろ英国を紹介して、皆様にできるだけ、英国と、関係を深めていただきたい、共同研究ですとか、英国への投資、あるいは、英国製品を買っていただくとか、そういったことを促進するのが、私の仕事でありまして、そういう意味でこういったセミナーでもいろいろ発言できるというのは非常にありがたいことだと思っております。で、それではまず、プレゼンに移ります。大丈夫でしょうか。で、今日の、プレゼンテーションの題としましては、まず、英国のライフサイエンスハブとしての強み、その魅力というのをざっと紹介しまして、それと合わせて、英国政府がさらにそのライフサイエンスを盛り上げるためにどのような政策を取っているかということについて、ざっと話をします。で、時間も非常に限られていまして、で、インフォメーションも豊富にありますので、今日のプレゼンテーションでは本当に表面的なことをバーッと紹介しますので、より詳しく知りたいという方のためには、英国政府のホームページに行きますと、いろいろドキュメントがいっぱいありますし、あるいは私の方に連絡していただければ、また詳しく話をすることが可能です。で、すでにこのスライドに見せますように、その英国と日本とは深い絆がありまして、これはその日本の企業さんと、英国でのその共同研究 R&D コラボレーションのいくつかの例であります。すべて公表されておりますので、こういうふうにお見せしますけれども、ライフサイエンス分野に限ってみましても、例えば具体的な会社名を挙げますとすると、エーザイさんですとか武田製薬、こういった会社がすでに大規模な共同研究を英国で行っております。さらに、
ビジネスコラボレーション、例えばジョイントの会社を作り上げているとか、あるいはその研究所を設立している、あるいは生産を英国で行っているというのになりますと、さらにいくつかの会社が挙げられます。ここに具体的に挙げましたのは、またこれ公表されていることですが、3.3ですとか、あるいは大塚製薬さんがあります。で、新しいところでは、富士フィルムさんの、CDMO 関係の生産工場が、英国で、作られるということで、それは去年発表されております。いずれにしましても、すでにライフサイエンス分野においては、英国と日本との間に非常に強い絆が出来上がっております。で、今のはちょっと具体的な個々の会社の話なんですけども、統計を見ましても、英国というのはライフサイエンス分野においては非常に魅力的な投資先であるということが、実証されております。で、これは、国別に、英国に投資している件数、1年間の件数を示しています。で、件数ですので、大きな大型の投資、何百億というような大型の投資も、比較的小さな投資も全部1件として数えられるんですけれども、逆にその投資のその活発さを見るにはこちらの方がいいんではないかと、その大きな案件によって、統計がちょっと変わってしまうことはありませんので、この場合は件数だけを示したグラフなんですが、これを見ますと、やはり一番なのはアメリカへの投資が、ライフサイエンス分野では一番多いんですけれども、その次の投資先としてはイギリス、UK が上がっております。で、これは他の OECD 諸国に比べてもかなりの差をつけて、英国への投資が件数が多いので、いかにその英国がその魅力的な投資先と見られているかということの表れだと思っております。で、こういったその英国の投資先、投資というのは狭い意味での投資だけではなくても、本当に共同研究等も一種の投資として考えているんですけれども、こういったそのパートナーとしての英国の魅力はどこにあるかっていうと、大体この4つの点に集約されると思います。で、一つはそのライフサイエンスのサイエンス&リサーチ、科学技術関係においても卓越している英国のポジションでありまして、で、これはもう大昔に遡れば、それこそジェンナーの死闘ですとか、あるいはフレミングのペニシリンの発見ですとか、DNA の螺旋構造の解析ですとか、そういったもう100年以上にわたるその英国のそのリーディングポジションですかね、ライフサイエンスにおけるそのリーディングポジションの伝統がありまして、今日でもやはり、英国というのはライフサイエンス分野の研究を引っ張っている一つの国であると考えております。で、そういった著名な大学ですとか研究機関が集中しているのも英国でありますので、そういった面から R&D の、共同研究先としての英国は非常に魅力的な国であると思っております。それと関連しまして、やはり臨床試験をやる上でも様々な利点がある。特に最近ですと、いわゆるアドバンストテラピューティクスですとか、そういった、分野における臨床においては、やはり英国が一歩先に出ているような感じがしまして、ここにも書きましたように、いろんな特にアーリーフェーズの臨床試験においては、やはり英国が、選ばれる国であって、トップ3のうちの一つであるということ、データが出ております。3番目の点としましては、これまた後ほど詳しく述べますけれども、英国政府が非常にR&D の推進に力を入れている、いろんな面でのその経済的な支援を行っているということであります。で、最後が、これはライフサイエンスに限ったことではないんですけれども、いわゆる ease of doing business といいますか、いろいろなその、いかにビジネスがしやすいか、あるいはそういったいろんなサーベイといいますか、ランキングが毎年出てるんですけれども、やはり英国は上位の、去年ですかね、場合ですと8位と5位とかなり上位の方にありますので、その外国企業がそのビジネスをするには非常に快適な環境であるということが実証されております。で、こういった4つの点が、いろいろ絡み合ってですね、非常に英国を魅力的な投資先にしていると考えております。で、これはまずその第1点の、科学技術研究での英国の優位性についてですけれども、これはもう皆様ご存知のことだと思いますけれども、ライフサイエンス分野において、これは、タイムズのハイヤーエデュケーションワールドユニバーシティランキングの2021年の結果なんですが、上位5大学のうちの2大学、ケンブリッジとオックスフォードが、いわゆる英国の大学であるということで、この他にも、様々な、優れた研究機関が、英国にはあります。で、さらに特徴的なのは、このオックスフォード、ケンブリッジ以外の大学でも、それぞれ個別の分野においてなかなか優れた研究を行っている大学も多々ありますので、
それぞれの自分の求めているようなその分野においてもきっと、世界をリードするような大学、あるいは研究機関が、英国では必ず見つかるものと思っております。右下のグラフは、これは、いわゆる引用のサイテーションのグラフなんですが、ライフサイエンス分野におけるサイテーションと、論文の数とを加味して、いろいろランキングをした、グラフでありますけれども、やはり UK が、アメリカとともにやはり世界をリードしているという感じで、優れた研究成果が、引き続き英国から報告されているというふうに解釈していいかと思います。で、これは、政府による、いろんな支援活動を、すごく大雑把にざっと一つのテーブルにまとめたものであります。で、英国はそのライフサイエンスを非常に大事な産業として見ております。で、広い意味で、最近しばしば言われるのが、いわゆるその第4の産業革命、Fourth Industrial Revolution というようなことを言う人がいるんですけれども、その中でライフサイエンスは非常に大事な分野であると。その第4の産業革命を推進するような分野、インダストリーセクターであるというふうに理解されておりまして、で、英国政府もこれを非常に力強く推しております。で、ライフサイエンスに限ってはないんですけども、もう2027年には R&D の GDP 比率を 2.4% まで上げるということも具体的な目標として掲げております。で、そういった中で、ライフサイエンスを強くしていく、R&D を強くしていくという中で、他国との共同作業というのも非常に重要視しておりまして、というか、他国、イギリスだけでこれはできるものではないと。で、他国とも一緒にやっていかないといけない。その中で、日本での位置づけというのは非常に上がってきております。で、昔も決して低かったというわけではないんですけれども、ここ近年、本当に盛り上がってきております。で、一つは、これも報道されてますように、ブレグジットに伴う、インド・エイジアン・パシフィック・シフトと言ってるんですが、アジアの国々、あるいはインド、南アジアの国々との絆をさらに強化していかなければならないというのが、英国政府の考えでありまして、そういった中で、ライフサイエンス分野における、日本とイギリスの連携の強化というのは、そういう本当に大きな枠組みの政策の中でも、非常に重要視されている一つのポイントであります。で、こういったガバメントリーダーシップ、その政策に関しましては、これはもうすでに公開されております。例えば、ライフサイエンスビジョンの白書ですとか、あるいはライフサイエンスインダストリアルストラテジー、あるいはロングタームプラン、それから R&D ロードマップと様々な、提言がなされておりまして、これはもうすべて公開されておりますので、また、ホームページからダウンロードしていただけると、もう全文読むことができるんですが、一貫して見えるのは、いかに、英国政府がライフサイエンスを重要視しているかということと、その促進に向かって一貫した政策を取っているということであります。で、具体的に下の方に見ますと、そういった政策をその推進する上で、手助けとなるような様々な機関が書いてあります。例えば、Office for Life Sciences ですとか、あるいは有名なナショナルヘルスサービス。これはいわゆる国民にその医療を提供するというだけではなくて、ライフサイエンスを促進する上で、例えば研究を支援するですとか、臨床試験の支援等様々な活動を行っております。それから、UK リサーチ&イノベーションの中では、そのイノベート UK という組織がありまして、それと関連するいくつかのリサーチカウンセル。これはまた次のスライドでちょっと詳しく述べます。あるいは、National Institute for Care and Excellence、NICE と呼ばれているものですとか、あるいは Health Data Research と、様々なこういった機関が、ライフサイエンスの活動を支援するように、活発に仕事を行っております。で、結果としまして、こういった、予算、R&D 予算はどんどん増えておりまして、現在世界的に見ても、英国政府がそのヘルス R&D、ライフサイエンスにつぎ込んでいるその支援というのは、世界でも第2位になってきております。で、引き続き、これ今後も、強く支援するという約束が出されております。で、これはそういった支援を、例えばじゃあ、企業の方から見た図なんですけれども、いわゆるもう本当に最初のところから、あるいはバイオテックの会社であれば、もう立ち上げのところから、最終的な製品の製造ですとか、マーケットまで、一貫していろんな段階で英国政府が支援できるということを示している図であります。なので、
わゆる最初のアクセストゥファンディングから始まって、例えばクリニカルトライアルをするのであれば、そのクリニカルトライアルの面に関して、あるいはマーケティング、マニュファクチャリングと各段階において、様々な形で英国政府は企業を支援しております。これは、先ほどの UK リサーチ&イノベーション、UKRI に関してですけども、R&D ロードマップという一番最初に見せました、いくつかのその提言の一つなんですけれども、政策提言の一つなんですが、その中で、研究開発の GDP の 2.4% にするという目標が掲げられております。で、イノベート UK という機関のもとに、9つのカウンシルがありまして、そういったUKRI の下でその研究開発費をまとめるというような仕組みになっております。で、右下にその9つのいわゆるカウンセルを書いてあります。で、これはちょっと読めないと思いますけれども、ライフサイエンス関係のもいくつかありまして、例えばバイオテクノロジー&バイオロジカルサービスリサーチカウンセルですとか、場合によってはサイエンス&テクノロジーファシリティカウンセル等いくつか、の機関がありまして、こういった機関が、いろんな研究開発費の支援を行うということで仕事をしております。で、これはちょっと脱線でもないんですが、失礼。ちょっとファンディングファインダーというサイトの、案内でありまして、ここに行きますと、これはもう公開されていますので、日本からも入れるんですが、ここにいますと、どのような助成金が、現在あるのか、で、そういった助成金を受けるのにどういった資格が必要であるのかっていうのも、すべて見ることができますので、ここに入りますと、例えば、それぞれの企業さんが、どういった支援が実際手元に可能性があるのかということをすぐに見ることもできますし、確か申請もこのサイトを通して行えるものと思っております。あともう一つ、そういった研究開発支援とは別に、税控除なんですが、これは毎回、毎年変わるんですけれども、例えば、研究開発費を税金から控除できるということですとか、あるいは、パテントボックスといいまして、英国で出願されている特許からの利益は、その課税が 10% で済むとか、そういった様々な形での税控除も行っております。で、最後ちょっと急ぎますけれども、英国の特徴としましては、ケンブリッジ、オックスフォードだけではなくて、全国に様々なバイオクラスターがありますので、で、それぞれスペシャリティがあります。で、そういった中で、自分のニーズに合ったクラスターというのは、見つかる可能性は高いと思っております。それから、次、ざっといきますけれども、一つのそういった助成機関の例としまして、カタプルトというのがありまして、で、カタプルトはいくつか、ライフサイエンスに限らず、いくつかの分野に携わっているんですが、例えば、ライフサイエンスに関与する分であれば、こういったセル&ジーンセラピーキャタプルトと言ってます。あります。で、こういった形は、実際ラボも備えていますし、様々な形で、研究活動を実際に支援するような体制を整えてあります。で、これと同じようなキャタプルトとしましては、メディスンズ・ディスカバリー・キャタプルトというのがあって、これは公費で運営されている機関なんですけれども、例えば企業にセルモデルアナリシス・バリデーションとか、かなり具体的な実際の、支援を行うことができる体制です。したがって、例えば、会社さんが、例えばこういったところにはちょっと弱みがあるとか、あるいはこういった施設を自分らでは持っていないという場合には、キャタプルトと一緒に仕事をすることによって、そういった仕事ができるようになるという仕組みであります。それから最後になりますけれども、NIHR という、National Institute for Health Research というのは、National Health Service と協力することで、臨床試験について様々な支援を行っております。また研究費の助成も行っております。で、ちょっと急ぎ足になりましたけれども、もう時間となりましたので、ここで終わりますけれども、メッセージとしましては、英国というのは非常に投資先、あるいは共同研究先として非常にフレンドリーな国であって、様々な体制が、これはもちろん日本の会社さんにも適用されるんですけれども、様々な形で研究を支援する、あるいは研究開発を支援する体制を整えていると。で、それをもうどんどん盛り上げていきたいので、ぜひ、日本の企業さんも英国への進出ですとか、あるいは共同研究、投資等を積極的に考えていただきたいと思っております。で、そういったことの支援するためにも、私ども英国大使館も、いろいろな形で支援する体制が出来上がっておりますので、ぜひ何かありましたら、私の方に連絡をということで、よろしくお願い申し上げます。以上です。はい、ゆらさん、ありがとうございます。非常に勉強になりました。ありがとうございます。
質問は後でまとめますかね。私事であれなんですけれども昔ケンブリッジのスタートアップにいたときに、大使館の方にめちゃめちゃお世話になったんですね。で、やはりその大使館って知らないと、なんか、聞いていいのかなみたいな、ちょっとビビっちゃうところがあったんですよ。今、すごい下手な、自分コンサルタントやってやりながら、下手なコンサルよりもすごく、親切みたいな形で、で、日本のスタートアップがこう出ていく段階で、やっぱその UK のね、パブリックファンドとか、そういうのはどうやってアクセスしていいのかとか、後で話が出てくるように、例えばそのね、拠点を移したいみたいな時になったら、何からやっていいかのかわからない。ゼロベースで相談を受けてくださったりしたんで、すごく、フレンドリーな方々が多いので。それが私たちの仕事でもありますし、例えばそのビザを申請をどうするんだとか、そういったことに関しても、我々その受け付けるっていうんじゃなくても、本当にその企業の立場になってどうやればできるかっていうスタンスでやっておりますので、ぜひ何かありましたらいつでも連絡ください。それから大使館はお金は取りませんので。そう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 。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。そしたらご質問を、多分皆さんいろいろ考えていることが多いと思うので、どんどんタイプなりしてください。後でまとめて受けます。で、ちょっと時間の関係なので次に行きたいと思います。Okay, so the image, can you share your face and unmute and your... Yes, so can you hear me okay now? Yes, so can I introduce briefly? So Dr. Hamish Rader is CEO of Cancer Research Horizon. So this is a new organization. Maybe many people know the Cancer Research UK, CR UK. So this is the largest cancer research charity in the world. And Hamish is quite strategic and started a new organization. So he will explain more in his presentation. So it's all for you, Hamish. Thanks. Thank you very much. And thank you for inviting me to speak. So I'm going to run through a few slides which both introduce you to Cancer Research Horizons and talk a little bit about how we're looking to fast track cutting edge cancer biology and research into new therapies. To start with, I'll take a step back and just as I move to the next slide, look at our parent organization. So we are part of Cancer Research UK. Cancer Research UK is the largest fundraising medical research charity in the world. In the 2021 financial year, we spent approximately $500 million on cancer research, and this level of spend has been ongoing for many years now. And as a consequence of that, we have exclusive rights to intellectual property arising from that. We are in the translational space, one of the top 3 oncology licensors worldwide. We've played a role in bringing 11 drugs to market and creating 60 spin-out companies. And we have our own in-house drug discovery facilities, which I'll be talking more about, where we partner with industry in many flexible and innovative ways. I should, just following on from Dr. Euro's presentation, point out that all the CRUK funding is entirely independent of government funding. This is money that's raised from the public by the charity, and so it's on top of what Dr. Euro has been talking about. Now, the translational element of Cancer Research UK has been brought together into a new organization, Cancer Research Horizons, which is a subsidiary of Cancer Research UK, and this is our new innovation engine, and it's made up of 2 principal components. The first is, I suppose, the commercial partnerships and business development element, which is the top line in this slide. So it's an organization which can bring translational funding to bear, translational support, is involved in licensing the intellectual property and setting up collaborations, and is also the part of the organization that looks to create new companies. And then we have the second major part of Cancer Research Horizons, which is Therapeutic Innovation, which is essentially a drug discovery organization that I run. It's also worth pointing out, I think, that within CRUK,
there is also a Center for Drug Development. So there's a drug development organization of over 100 people, which has an interface with Cancer Research Horizons and is running multiple clinical trials, often clinical trials with small biotech companies. So I'm going to focus now on therapeutic innovation. So we have brought all of CIUK drug discovery together. It used to be multiple separate parts into a single organization over the past year. This was launched officially and externally last month. We have an experienced leadership team with many years of industry experience and also experience in the not-for-profit sector. We currently have capabilities in both small molecule and antibody approaches. We are considering other therapeutic modalities currently. And the other aspect that's worth mentioning is that we also, I think for the first time, administer a grant award scheme from the drug discovery organization. So we have a response mode scheme through which we can take proposals from academia for new drug discovery ideas and fund those. So really everything that CIUK does in drug discovery is truly under one roof, if you like. And our mission is very much around taking world-leading science through to patient benefit breakthroughs. CIUK, Cancer Research UK, exists to improve outcomes for cancer patients, and this is very much the sole driver for therapeutic innovation and for Cancer Research Horizons. There's a lot more detail on our new website, which I just attached the link to there at the bottom of this slide. Focusing on the Therapeutic Innovation Organization, we are another map of the UK. We are located at 6 sites across the UK. We are more than 200 drug discovery scientists. Our center of gravity is Cambridge, where we have 3 sites, our largest drug discovery team at the Babraham Research Campus, but also 2 joint ventures with AstraZeneca, one around whole genome CRISPR screening at our Functional Genomics Center, where we have the capability of running 150 whole genome CRISPR screens in a variety of formats per year. And also we have an antibody alliance laboratory with AstraZeneca, where we're looking to develop a portfolio of antibody projects. We also have drug discovery in Glasgow at the Beatson Institute, in Newcastle at Newcastle University, and finally, and very importantly, I think at the Francis Crick Institute in London. So we're located in both leading academic institutes and also in biopharma clusters. And I think that really positions us very well for the 2 worlds that we look to bring together in our mission. So that sort of takes me on to how we work, how we intend to work going forward. We've always believed, and we continue to believe, that partnership is the key to success. So we're looking to build on our track record, which I'll talk about briefly in a moment, by bringing together the brightest minds, the best ideas, the best and boldest ideas, and the best partners in order to fast track science breakthroughs into patient benefit. And just to go into this in a little more detail, so one model that we've pioneered within Cancer Research Horizons and the predecessor organizations in recent years is the delivery of themed, and by themes I mean areas of cancer biology, themed multi-program therapeutic discovery partnerships. And these comprise the CIUK network, so the academic network, the world-leading academic network that CIUK funds, and their expertise in new targets, models, clinical insights, the Cancer Research Horizons Therapeutic Innovation team,
So the ability to build teams of academic scientists to carry out drug discovery, and finally partners, either biopharma or venture partners who bring investment and their own capabilities to take forward the potential drugs that we discover. And the outcome of these collaborations is multi-program drug discovery portfolios. And for us as a drug discovery organization, the key parameter that we look at is the delivery of novel development candidates. We advance these through either pharma and biotech alliances or creating new companies. And I'll talk about both in a moment. The Cancer Research Horizons would look to receive financial return if programs are successfully developed. And the way we operate in Cancer Research Horizons is as a for-profit organization, but we donate all of our profit back to the parent charity so they can reinvest that into cancer research. And then finally, the principal outcome and our goal, and the shared goal, of course, with our partners, is to deliver patient benefit from this activity. So that's the theory. I guess the reality of recent years is that we have established a number of partnerships. And on this slide, we have our principal partners. And I suppose a number of points to make here. One is that we have quite a diverse partner set in terms of geography, biopharma, another charity in life art, and also companies that we've actually been instrumental in creating who then become our partners. And I'll talk about those again in a moment. Every alliance or partnership is different, but what they have in common is that they draw on CRUK science and they are multi-project partnerships. These partnerships have been recognized publicly through a number of awards. I won't go into those in any detail, but I think the most important point really is that these partnerships are being successful. In the last 4 years, we've taken 7 projects through to preclinical development and 4 projects into the clinic. And we anticipate with the portfolio that we've built that this will continue into the future. So, I mean, clearly part of creating a new organization is to increase that ambition and that output. We feel there is a lot of substrate in terms of novel science in the CRUK network. And one of the things we're really looking to do with the new organization is to exploit that as fully as we can in order to take forward new projects for patient benefit. I'm just going to run through quickly a few examples. One example is the company Artios, where we developed a DNA damage response portfolio internally within Therapeutic Innovation over a number of years. And then 2 of those programs formed the basis of this new spin-out Artios in 2016. That company has gone on to become very successful, and we collaborated with them through that success period, providing drug discovery capability. They've raised £200 million to date, and the project that started that company, that came from our labs, the Pol theta inhibitor project, entered the clinic in 2021. A second example of a startup is Iontura, which was an immuno-oncology repositioning company. So what we did with Merck Ventures was to combine more advanced drug discovery assets, so lead optimization projects from both portfolios, with a common theme of modulating the immunosuppressive tumor microenvironment. And we used our in-house immuno-oncology platform to repurpose these projects. And this has also been really quite successful on a relatively small budget. So having raised 20 million euros so far, we have 2 projects now in the clinic, and both looking very promising. And then finally, and probably most relevantly for this audience, I'll just talk briefly about the alliance we have with a 3-way alliance with Ono Pharmaceutical and LifeArc.
So this was established in March of 2019. It's a major alliance, multi-project, multi-year, focused in defined sub-themes of immuno-oncology. We're working with CIUK's world-leading network to identify, validate, and progress new immunotherapy drug targets through drug discovery, both small molecule and antibody approaches. And what ONO have are option rights to license multiple projects to develop and commercialize worldwide. This has been a highly successful relationship so far. We're entering the 4th year. It was awarded a SCRIP award in 2019 as the Best Partnership Alliance, and it's certainly set a precedent for us in terms of working with Japanese organizations. So really, just to come to the end of my presentation, our partnering focus is very much around driving drug discovery in novel areas of cancer biology. We are seeking new partners because we feel we have a lot of science that we can further exploit, and we are working up new areas of science in drug discovery. We have a successful relationship with a Japanese company, and we'd really like to build on that. We'd also look to support partners with our cancer biology and drug discovery capabilities. This in particular can work well with small biotechs, and both it can work at a drug discovery level, but also with our drug development team, and they really specialize, I think, now in taking forward biotech projects into the clinic. And so again, we have the expertise that can be applied to partner programs to enhance them, I think, and unlock their full potential. And finally, to say that in terms of other approaches, we're very flexible in terms of collaboration models. We pride ourselves really in taking novel approaches with partners to advancing science for the benefit of cancer patients. And we look forward to meeting potential partners at Biogen Japan in later this year. And I'll just finish on our strapline, which is the further, faster together, we will beat cancer. And I think the emphasis for us is on together. Partnership is the way that we are going to have real impact for patients. And we feel that the deep insight that we can get from our network, that the combined decision-making will give us the best decisions and the best outcomes for patients. And I will stop there. I'm sorry if I've gone slightly over time. All right, no problem. Thanks very much, Hamish. Great presentation. So my my understanding for the cancer research is more like a good way in a money concern, and money will accelerate some research speed. And on the high street, there's a charity shop, and we sometimes donate the stuff for all the clothes. And this is quite new concept compared to the pure research organization, mainly Japan. So speed is quite important. And after establishing cancer research horizon, the speed and collaboration should be more accelerated. And maybe we will have more discussion in the panel discussion for the collaboration. I'm interested in speaking for the absolutely. collaboration with the early stage technologies. Yeah, Right. and I think your point is very good, Masashi, there, because part of creation of the new organization has been a distinct brand for the, if you like, the commercial and translational part of Cancer Research UK. So some similarity, but also some strong differences. Good. Thank you very much, Hamish. Don't leave. Stay on. No, I won't. Ivana, next speaker is you. And I'm introducing Dr. Ivana Poparik, your surname. So she is the head of the life science cluster in the MedCity. So MedCity and LinkJ has been collaborating for 5 years, longer. Yes, so it's quite a strong relationship. And as I said, we're gonna do kickoff again for the phase-2 meetings in BioJapan in October. So this will be very nice, incubation period. So Ivana, all for you for the presentation. Thank you, Masashi.
Good afternoon. My name is Ivana Poparic, and I'm Head of Life Sciences Cluster Development and International at MedCity. I'm going to just share a couple of slides, if that is okay. And while I'm doing that, I just wanted to say I'm sorry I'm not able to do this presentation in Japanese, but my Japanese is very limited to asking for food and then saying thank you for the food. Can you see? 1 second. Can you see my slides now? Yes, perfect. Yes. Okay, so let me start then. So I work with MedCity, and some of you would be familiar with our organization. For those who are not, what we are is we are a life sciences cluster organization for London. We were founded in 2016 by Mayor of London's office, together with 4 London universities, Imperial College London, University College London, King's College London, and Queen Mary University. And they're still our main partners and our main research organizations we work with on a day-to-day basis. We work with them, but we also connect private industry with partners, with our national healthcare system, with charities in the UK, and also with research institutions. I've already said that. So I'm just gonna explain quickly why would you need an organization like ours in London? And actually there are a couple of them across England and the UK. And the reason for that is that the life sciences ecosystem and healthcare is very complex. And this is just a small image describing the London. So if you look at the healthcare system, within the city, we have a population of just over 8 million patients. And to serve them with the public healthcare provided, we have more than 140 specialist services in the city, and also 32 clinical commissioning groups. And if you are not familiar with the term, these are basically your buyers into the system. So they are making decisions on which new technologies and products are going to be used within their own local organizations. Then if we move to the research and the academic side, we have a huge number of research institutions, including the 4 universities that are our co-founders. Besides that, there is also a number of world-leading research organizations nearby. So for instance, there's a Francis Crick Institute that was mentioned in both of the presentations previously. There's Harwell Campus in Oxford, Sanger Institute in Cambridge. And then on top of that, there are also institutions that are doing both research, but also some pharmaceutical manufacturing, like cell and gene therapies catapult in Stevenage, that was also mentioned in one of the previous presentations. So besides that wealth of research, there is also additional layer of research in things like bioinformatics. So one of the biggest projects within that is 100,000 Genomes project that is actually headquartered in London in Queen Mary University. And within the city, we have additional free genomics medicine centers. And then finally, in terms of clinical trials, there is a huge number of trials being done in London every year. If you look at on the national level, around 40% of all of the trials that are conducted in England are also done in London. And there is a big outreach to the patients within London to join the clinical research. And then to make things a little bit even more complex, there's the whole new additional layer that Dr. Yuda mentioned of government and public sectors. So all of the regulation and market access agencies are located in the city, as well as the government departments. So those that are relevant to Japanese organizations are Department of Health and Social Care and Department of International Trade, presented earlier today. But also there's a wealth of funding agencies, both through the UKRI that Dr. Yuda described,
NIHR, MRC, and other agencies that fund research both through the industry studies. And then obviously there is quite a lot of research charities, CRUK obviously being the biggest one, but there are also specialized charities in other therapeutic areas such as Alzheimer's Research UK. There are charities for respiratory medicine, for pediatric diseases, and so on. And then the last point I wanted to make here is within London, there is a huge wealth of life sciences and healthcare companies. So at the moment, we have more than 5,500 companies registered in the UK, and nearly 50% of them are in London region, which is also including the 19 out of top 20 pharma companies in the world, including Takeda, Astellas, but also other Japanese companies like Ono and Daiichi. As I mentioned, there are also other similar organizations across the UK that are acting as clusters for the life sciences. We work very closely with our sister organization in the north, NHSA, or Northern Health Science Alliance. And they are a membership of organization of 10 universities and 10 NHS trusts that also work together to facilitate the collaboration. And they do a lot of industry engagement through their research centers. So what do we actually do for the companies, and particularly for the companies coming from abroad? We act as a landing pad, which means we provide the front door and concierge service to the whole of UK ecosystem, but where we are really able to connect you best with potential collaborators is obviously in London. We also work very closely with government departments and regulators, so we help companies find the right way into starting the conversation with those. If you look on the right-hand side in the blue bubbles, we also work in real estate and helping developing the infrastructure. What that means for the companies from abroad primarily is we help those companies coming to London for the first time to find appropriate office, lab space, manufacturing facilities, or as they're growing, we help them scale up and move to the new facilities within the city. We also organize a lot of international collaboration events and help UK companies to go to overseas markets. Japan is, for our organization, the main partner, and we see it as a #1 market that we take the small and medium-sized companies from London to. And we help then companies develop their international pitch and talk to international organizations. And finally, we have a number of platforms for various types of needs that companies might have. In terms of finding the funding to do research, we run an investment hub, which is a group of now more than 400 investors, including both angels and VCs. And we organize pitching events, one-to-one introductions, and work with companies to really develop the business case and be ready for investment. We also have our own small funding calls through Collaborate to Innovate program. And we have technology platforms for collaboration in 3 areas that we find of most importance for London. And those are Advanced Therapies Network. So this is now a national organization that is facilitated by MedCity. Digital Health.London Accelerator, which is an accelerator for digital companies taking cohorts every year and training them towards the market access. And Diagnostic Grow Hub, which is a collaboration between 4 universities, NHS trusts, also charity partners and industry to develop the new technologies and validate them for our own healthcare system. And to give you a little bit of an idea of the impact we have,
So this is from our impact report for the last year. And I'm very pleased to say that through our matchmaking, we have managed to set up 21 research collaborations between the small and medium-sized companies and London universities. Through the investment hub, we have helped a couple of companies raise around £500,000. We have also awarded more than £1.5 million of funding through MedCity and Collaborate to Innovate program, one in stroke research and another one in advanced therapies. And we have supported the Digital Health London program, which led to 50 new contracts signed with NHS and also 22 pilot trials being conducted in the last year. We have worked with more than 160 companies, new companies last year, and overall we've worked now with 1,400 companies over the last 5 years. And we have created almost 150 jobs just in the last year. If you take in consideration that we're a team of 12 people, I think it's quite a lot of impact that we've created. So to give you just a very quick example of how we work with international companies, I've used the example of Multiple AI, which is one of the companies that we've met recently in 2020. And they are a diagnostics company using RNA screening from Buenos Aires. We have met them in 2020 and they have came to us because they needed an innovator visa for their co-founders. So we have supported them to apply and get the visa and provided some introductions with research institutions in parallel. As they had their patent approved, they have been fundraising and were managed to get the new hires here in London as well as in Buenos Aires. And in the same time, on the back of that patent and a larger team, we have supported them in raising the investment over the last year while they were part of one of the incubators in the UK. And finally, just to give you an idea of how we actually work with companies and partners from Japan, we primarily help in matchmaking to catalyze the commercial activity of pharma companies, but also diagnostics and digital companies increasingly over the last couple of years. We lead UK delegations to BioJapan, and I'm very pleased to say that after a 2 years break, this year we're taking our next real, not virtual delegation of London universities, charity partners, funding organizations, as well as small and medium-sized companies from London to Tokyo in October. We work very closely with our partners from LinkJ, JBA, and other organizations to promote collaborations between the UK and Japan life sciences industry. And I have to say, we also get a lot of support from Department of International Trade and from the embassy teams in Tokyo and Osaka. And we provide a front door and concierge service to the whole of the UK system, not just to London, by connecting the Japanese organizations with our partners. And the last slide from me, if you are interested in locating in London or in collaborations in the UK, you can always reach out to me or to our team. And you can also look on our website for the other services that we provide for industry. Thank you very much. Ivana. And how do I do this? Yep, thanks for your presentation. Thanks very much. And sometimes I say, like, if I introduce LinkJ, I say LinkJ is the most proactive life science ecosystem. And the MedCity is one of the most proactive ecosystem in the world. And because I think for the ecosystem-wise, UK has been more advanced. And now Japan is, the ecosystem is getting one word, common word. But the joining cluster with startups, large corporate governments, and investors are kind of unique for many years ago. So maybe
Are you flying to Tokyo physically? Yes, I'm very much looking forward to it. And we are already in the process of planning with all of our delegates. So we're looking forward to meeting you and also the rest of the LinkJ team. Great, great. Thank you, Ivana. Stay in touch. そうしたらですね、なぜか4番目のプレゼンテーションを私がやることになっておりまして恐縮なんですよ。ファシリテーターやりながらプレゼンするのは初めてなんですけれども、お付き合いください。10分ぐらいでまとめてですね、ディスカッションパネルに行きたいと思っております。で、私のタイトルはですね、大企業、スタートアップだけじゃなくて、大企業の、グローバル戦略にとって引き続きUK、英国は魅力的ですよといったところを話をしながら、もうパネルディスカッションに行っちゃおうというスライドを作っています。お付き合いください。で、英国のエコシステム、さっきイバーナも話したんですけれども、アウトバウンドっていうんですかね、UK から見て UK 発のもの、これすごく盛んで、もうここのスライドの前に、例えばロイヤルアカデミーなんてのはもう1700年代とかからある国なので、そこは非常に発達していると。で、1800年代にオックスフォード大学ですね、ここが技術移転オフィスを始めたと。それまでは大学は研究のための研究をする機関だったんですけども、それをもうライセンスアウトしていいよと、もうお金に変えていいですよといったことを始めた老舗と伺っています。で、そうしたことによって、スタートアップとかスピンアウト、スケールアップですね、その土壌が形成されていったよといったところで、人と金といろんなものが集まってくる。で、引き続きこれ、ヨーロッパ含めて強いところ、やっぱ01が強いんですね。01が日本若干弱いって言われてるんですけれども、そこの01が強いと。逆に向こうは2から3とかが弱いかもしれないんですけれども、そこはコラボによってどうにかなろうかというふうに思ってます。後で紹介するんですけども、シーケンシングとかオーガノチップとかですね、今培養肉とか、そんな分野で結構リードしているのかなということが言えるかなと思います。で、ブレックジットをやっちゃったので、意外とそのファンドが撤退したり、グラントが撤退したりということをシビアに聞いております。なので、今が逆に日英のチャンスなのかなという考えでもいます。で、もう一歩そのインバウンドっていうUK に入ってくる方なんですけれども、もう引き続きその大企業にとって欧州拠点としての魅力的な場所であるということ、それから一回出てったものがですね、もう一回帰ってくるんですね。で、UK をハブにして、それから日本に還元するとか、そんなようなハブとしての機能があるというふうに考えております。で、繰り返しなんですけども、進化ですね、日英間のアライアンス、これ非常に進化しているのかなというふうに思っているので、どんどんそのコラボを生んでいければなという考えでいる立場の人間です。で、これ統計を取ってきたんですけれども、やっぱその日本のスタートアップ、非常にいいところが出てきているんですが、去年のエコシステムのユニコーンですね、1000億超えたようなユニコーン企業と、これ6件だったというんですね。で、UK、ヨーロッパ見てみると、見ると、その10倍以上のユニコーンが誕生していると。じゃあ、これどんなことを意味するのかというと、やっぱ大企業、CVC とかが貼られた場合に、じゃあどこに貼るのかといったところで、UK、ヨーロッパ、これ非常に引き続き魅力的ではないかと。で、スタートアップにとっても、例えばコラボとかですね、そこにちょっとランディングするみたいなことによって、グローバル展開が早くなっていく。で、よく言われるのが、アメリカもっと大きいよって言われるんですけれども、やっぱアメリカ大きいんですね。3桁台になってきて、ユニコーンバンバン出てきます。で、ただヨーロッパ、UK で言えることが若干ウェットっていうんですかね、人間関係を重視したり、もうちょっとROI っていうんですかね、そのリターンオンインベストメント、この期間長いので、じっくり事業ができるといった魅力があろうかというふうに思います。で、最後は好き嫌いがあると思うんですけれども、その辺後で話をします。で、私も普段UK オックスフォードにいるんですけれども、エコシステムの内側にいるといないとで、だいぶ情報とかそのあたりの感度、熱度が違うなということを感じております。やっぱその情報が非常に迅速に入ってくる、裏情報も入ってくる、でそれからネットワークの中に入っていくとかであります。例えば大学、政府、企業とか、そのあたりの人たちがまとまっているところですね。いわゆるそのエコシステムの中に入っているか入ってないか、このあたりが非常に重要かなと。ヨーロッパを大きく見ていく、例えば UK を見ていく、さらにはよく言われるそのゴールデントライアングルというのは、ロンドン、ケンブリッジ、オックスフォードみたいなところの中に入っている、いないので、だいぶ扱われ方が違うなといったところがあるので、うまくこういったエコシステムを使っていくというのは重要かなという思いでおります。で、日本の企業は全部移転してくださいって言ってるわけじゃないですね。
基本的にその意思決定とかですね、研究機関とか製造を作るとか、そこはぜひ日本に残してください。で、いいとこ取りでその UK を使うんだったら、使っていこうという発想でいくと、非常にビジネスがうまく回ってくることを実感しております。例えばそのマーケティングとかですね、向こうは国際標準になっているものが多いので、そこを学んで学ぶみたいなことをやるとすごく発達してくるよとか、それからグローバルのビジネスのハブですね、そこを機能させるとか、あと投資の拠点としていく。これはスタートアップだけじゃなくて、大企業さんもその CVC の拠点をですね、移していくとか、そんなことをするとコラボが生まれたり、そのキーオピニオンリーダーからの意見がいい人がどんどん出てくるとか、最終的な出資とか MA の戦略も変わってくるよといったことがある。で、やっぱその2拠点あるかないかによって、2拠点だけじゃなくて多拠点でもいいんですけれども、いろんないいことが生まれてくるですね。やっぱ切磋琢磨して、事業が発達する、いわゆるそのピボッティングみたいな形で、いろんな事業戦略が変わっていくところを観察しております。で、ソフトランディングっていう言い方をしてるんですけれども、よくというか、グローバルピッチとかですね、アクセラレーション、これ非常に流行っています。ただ、私から見ると、これ飛んでいくんですね。飛んでいくけど、どっかでランディングしようという発想が来た場合に、今こんなことをやってます。グローバルソフトランディングプログラムといったところで、実際にどっかに着地しちゃうんですね。で、こうすることによって、さっきの繰り返しなんですけども、投資とか BD とか、新しいその研究の種が生まれてくるとか、あと厳しい UK、ヨーロッパのそのレギュレーションをクリアするとか、オペレーションをもうそっちに一部移していくとか、そんなことができていくといった事例があります。で、そんなこと言っても、どうすんのみたいなことを言われるんですけど、いいケーススタディがあってですね、これさっきここの社長とご飯食べてきて許可を得ました。ケーススタディでルカサイエンスさんっていうところがあります。ここはミトコンドリアを抽出して、いわゆる細胞のバッテリーなんですけれども、そこを単理していろんなアプリケーションに持っていこうといったところで、もう、心臓から、例えば赤ちゃんですね、未熟児になるよと、そんなところまでどんどん発達ができる、エネルギーがなかったところにどんどんそれが注入できると言ってて、非常に面白いプラットフォームなんですけれども、この会社さんがですね、ちょうど1年前ですね、オックスフォードに会社を設立したんですね。それまでは、大学とのコラボっていうのはやっていたんですけども、実際にリーガルエンティティっていうんですかね、会社を作ったと。そうすることによって、すごい活性化してきた。例えば数億円っていうファンドのお話だったところが、急に2桁になったとか、桁が変わったとかですね、面白いリサーチャーが入ってきたよとか、あとグラントにアクセスしやすくなっているとか、そんなベネフィットを聞いております。で、オックスフォードっていうと、大体その大学をイメージします。で、いろんな統計見るとなんか1位とか2位とかってところがあるんですけども、それだけじゃないと私は思ってるんですね。やっぱ人とお金と物が集まってくるイノベーションの拠点だという位置づけで、非常に面白い場所だと思っております。で、このスライドちょっとビジーなんですけれども、年代によってどんなスタートアップがどれだけ生まれてきたかといったところのスライドを拝借してるんですけれども、最近非常に数が増えてきていると。で、昔ですね、例えば10年以上前に立ち上がったオックスフォードナノポーとかっていうのはもう 4.6 ビリオン、5000億円ぐらい、もうビッグ IPO をしたとかですね、オックスフォードバイオメディカはもうビリオン超えていくとか、それからさっきの新しい技術として、自動運転ある、オックスフォード、オックスボティカとか、IB ファーム、これバイオニックやってる会社だったり、CN バイオって会社は、オーガノチップでリードして、先週も学会があったんですけれども、そこをリードしているイノベートをやる企業が発達しているよといった統計があります。で、実際に、我々でどんなサポートしてるのみたいなところはよく言われるんですけれども、例えばですね、オクセンティア僕がいるところで、準備オフィスみたいなところで、いろんな企業さんですね、大中小の企業さんが来て、もう曲がり、リンクジンみたいに、もう来てくださいよと。そこでもう学んでて、どんどん自分でスピンアウトしてくださいよといったところを提供していると。で、右側ですね、どんどんこれがスケールアップしていくと、例えばハーウェルとかですね、ベックブロー、これオックスフォードいいところがありますので、別のバイオクラスターっていうのを紹介ができるんですけれども、例えばさっきのナノポアとかとも、あとエアバスっていう会社もここに入ったりするので、そんなところにスピンオフしていくと。で、パートナーが生まれたらどんどん提携をしていくよといったところで、我々提携した後のフォローアップみたいなところ、人間関係とかカルチャーとかいろいろあるので、その後のフォローアップができますよといったメリットが、ございます。
で、こんなことを考えてですね、ちょっとなんか日本村って言ったらすごい嫌なんですけれども、大手さんもスタートアップも、エコシステムですね、そんなところもアカデミアもみんな集まったような、クラスターを作っていきたいよという考えを、持って、今、オンゴーイングで走っています。で、もともとはこれ、ユラさんがいる前で恐縮なんですけど、英国政府側に言っても、あんまり反応がなかったんですけども、最近そのブレクジットとかが逆に追い風になって、DIT さんとか、ベイズっていうのはその経産省に当たるところなんですけども、そんなところとか、イノベートとかが、これいいねと、ちょっとファンド出すよみたいな話が進んでいるので、ぜひこういうのに参加をいただくと面白いかなと思ってます。で、オクセンティアっていう組織は、オックスフォード大学から出てきた、今、独立したコンサルなんですけれども、すごいいろんな人たちがいるんですね。これ一部です。実際に30人ぐらいいるんですけれども、国籍もバックグラウンドの全然違うような人たちが集まってくるので、一つそこのアイデアをポーンと投げかけていただくと、もういろんな意見が出てくる、そんな面白さが出てきます。UK じゃなくて、ここの例えば、他の国に展開していったらみたいな情報もあるので、そんなところで、ぜひいろんなディスカッションを皆さんとできればなと思っている人間です。はい。なので、私のスライドはです、ここまでです。で、左下に僕のメールアドレスとか、リンクドインとかあるので、どんどんつながっていただければなというふうに思っています。で、せっかくで、あと20分ぐらいしかなくなっちゃったんですけども、パネルディスカッションに移りたいと思うんですね。で、パネルディスカッションは、富山さんに入っていただいて、大盛り上がりができればなと思っているんですけれども、多分一番皆さんが、疑問に思っていること、UK に行くのに、結局どうすればいいのといった実務があると思うんですね。で、ここは急にちょっと英語に切り替えて、イバナ。And Hamish, can you put your camera on? So maybe Yes. we start the panel discussion, and maybe the audience is most interested in the how to do soft landing. The theory is okay, but physically. So Ivana, can you explain more for your support? I know you are like qualified doing an endorsement for the startup companies, and can you explain a bit of a visa concern and company establishment for the Japanese startup companies? Yes, of course. So in terms of the visa, MedCity is endorsed by the Home Office. So that's the government body awarding the visas for the UK. And we support with two types of visa. One is the innovator visa, which is for the company founders and scientific staff that is crucial for the development of the new research. And the second one is the startup visa. These visas are awarded for the periods of 3 and 2 years. And what we do is we work with the company to get their documentation and business case ready to apply for the visa. And once they are ready to go through the process, we award them with a letter of endorsement that is then taken by the Home Office as a guarantee of due diligence done. So that's the main point. We don't have, we're not able to help with tier 2 visas, which are for employees that are sponsored by their companies in the UK. But if there is a new company being founded or the company founders are moving, then we can obviously support. Besides that, we also help with finding the physical facilities for companies to locate, either directly through our team, or we also work with London and Partners, which is a cluster organization for whole of London across the sectors, and they can help with brokering for the office space in particular. Besides that, they can also help with giving advice on tax and soft landing together with the DIT support that is already provided to the companies. Great, thanks for your comments. And it's all provided free of charge. Excellent. Exactly, correct. Yura-san, Japanese or English, but do you have any support? Because immigration status is changing a lot by government, and it's quite difficult to catch up by the
person for new. Yes, that's correct. And I think there were some changes a few weeks ago. It's usually a quite rapidly changing situation. And quite frankly, we in the MC have a difficult time trying to catch up. But it's, as I said, going back to the general discussion, that the UK is very enthusiastic about prompting these investments and research between the UK and Japan. So I think in the innovator visas and so on are, I think the government is really encouraged to accept these visas. So I wouldn't be too concerned about it. It's not a filter to stop people from coming, but it's actually the other way around. The government really does want to promote the interaction of people coming to the UK. So I wouldn't hesitate too much about that. And again, you can always come to us at the embassy or the MetLink, and we'll be very happy to support you. And I think in many cases it will be successful. Oh, thank you very much for your supportive comment. Because yes, don't be shy to access to British Embassy. They are very friendly. Right, good. And the next point will be collaboration. And maybe question to Hamish. And you explained the example of the collaboration with large pharmaceutical companies and partially startup company. For example, like if any Japanese startup companies having a few IPs and they want to do collaboration, are you welcoming or not? Okay, so I mean that can become a very broad question. I'll try and give a concise answer. So the very concise answer is yes, we would welcome that. I think if just a general observation on collaborations, I think collaborations are always hard to do well. So it's very important to know what the vision is for the collaboration and what the agreed joint objectives are, and also what the synergy is between, say, a Japanese startup and CRH. Knowing what each partner is bringing to the collaboration is very important. And I think also defining clear governance procedures for that collaboration, as well as a strong basis of mutual understanding and respect for the respective cultures. So I think that applies both to large collaborations, such as the one we have with Ono, or potentially much smaller collaborations. And certainly one of the things we've found is very important is this, as if at all possible, to include a social component in terms of having going for a beer after a meeting or that kind of thing, which we have done with our Ono colleagues. Of course, that has been hampered for the last 2 years, but it's now, we're very glad to have actually met with our Ono colleagues again recently, which has been very positive. Looking specifically at a collaboration with a Japanese startup with strong IP, I think in many ways we are well suited to be a partner there, partly because we are a fully professional drug discovery organization, therefore have the full skill set from cancer therapeutic target validation through to hit finding, lead generation, lead optimization, and a clinical development option. But I think also it's access to the CIUK network, which can add value potentially, so that we can, what we have done in the past is bring our appropriate members, principal investigators from our academic network into contact with early stage companies, so where they have expertise in a particular area of cancer biology or disease models. We've also now increasingly looking at helping to incubate new codes in our labs. So again, we're supporting startups that way. Is that what you wanted me to cover, Masashi? Yeah, thank you. Yes, more than I was expecting. Okay. Yes, probably maybe
academic collaboration might be one of the idea, because Japanese academia has got quite strong ideas plus the IPs, and maybe your functions or UK sat company can accelerate bringing their research. So yes, right. Thank you very much, Soyama-san. So thank you very much. So at first, I have one more question to Hamish-san. So are you very interested in the collaboration with Japanese major universities as well as, for example, National Cancer Center in Japan? It's a national research institute. So I would say, again, it's a qualified yes. We recognize that we've built a translational engine within CIUK, and our mission is to bring new therapies to patients. So you may have seen that we had a press release, I think maybe last week or the week before, on a broad strategic agreement with the OnCode Institute in the Netherlands, who have access to 900 cancer researchers. And again, it's all about expanding the academic base from which we can translate findings through to therapeutic options. And I think in that sense, if we would have interest in interfacing with Japanese academia as well. Oh, thank you very much. So in that sense, the audience from Japanese academia, universities, as well as the National Cancer Center people, please contact Hamish-san in that sense. And I have one common question to all the speakers. So I'm very impressed that UK life science innovation ecosystem has a very long history. And for example, very long history and experiences. And for example, UK government support is so vast and deep. I'm very impressed. And in that sense, based on this kind of vast experiences from UK point of view, please give us your thought or advice for Japan, how to promote innovation or accelerate it. Because everybody in Japan would like to promote and accelerate innovation in life science area, including government, universities, and industries from large companies to small startups and so on. So please let us know your thought. So was that word? Someone said Ivana, I'm not sure who it was. Yeah, do you have any comments? Well, I mean, there is so many things that need to kind of get together. So obviously government support and government investment is very important, especially for the very early stage research. Most of the companies nowadays are looking at outsourcing or acquiring, licensing in the early technologies, and very little is being developed within the industry itself. So that needs to come primarily from the academic center, from the charities that are able, that have enough money to fund the research. And then a little portion of that also comes from either spin-outs from universities or small, very startup new companies. And they need a lot of grant support because there is a very few investors out there who are ready to invest at those early stages. So money obviously is the most important thing, but also there needs to be a lot of support in terms of the policy from the government. And that is both on the side of promoting the innovation and promoting international collaboration. So making sure that best talent can access into the country, making sure that also academics can move between the institutions, and making sure that the companies are able to set up. The big problem we have in London in particular at the moment is lack of space. We don't have enough space to put new labs, and we need to work very
closely with the local government to allow planning for the new research institutions, but also for companies to build the new labs within and around the city. So that government support is really important. And then in terms of industry and academic sector, collaboration, I would say, is the main thing, and making sure that people are not just focused on who owns the IP and what they're going to get out of that IP, but really focusing on what they can create together. That's from me. And that's a very personal opinion, not on behalf of any organization. I mean, I can agree with everything that Ivana has said, and maybe just add a couple of thoughts. So it's something we've looked at, and I suppose from a Cancer Research UK point of view, we've compared ourselves with the US, and we see that a much higher proportion of US academics get involved in startups than they do in the UK, and it's something that we're actively trying to change. And I think there are a number of things there. I think one of it is just almost mindset. So CRUK now run a series of entrepreneurial programs. So we have a roadshow. We'll go around to various universities or places where we're funding and give presentations from PIs who have spun out companies. We will offer training and programs to PIs to just understand how they can commercialize their research. But of course, it does come back to funding, and where there is a gap, we try to fill gaps, I suppose. I mean, venture companies like to bet on fairly mature things at the end of the day, generally. So we, for example, the Cancer Research UK have put together a seed fund so that we can put small amounts of money into new ideas in order to get them to a position where they would be more attractive to the larger venture capital organizations. And I'll stop there. I mean, that's just, we are also looking to how we increase our entrepreneurial culture in the universities. I think that's quite important point. In the UK, there's more people having the innovative mindset rather than just doing a pure research. And people are thinking of doing business development plus, even fundraising, etc. So this is a quite different, I think. Also, I call the word pre-startup. So the people having IP and doing postdoc research, thinking to do spin out by themselves. And this is quite talented people approaching to us how to do business, because I am the pure scientist and how to run the company or how to build the team, etc. So this is a quite interesting aspect in the UK. Cool, thank you. Any questions from floor? Because it's don't be shy, don't be shy, don't be shy. And I got question from Yoneda-san online. The EU からの離脱のマイナスの影響はないのでしょうか? Any negative impact after the Brexit? Maybe Yura-san. I think that's probably a question for me. The quick answer is no, because the advantage of the UK, as I see it, has always been its advantage in R&D, research and development, the scientific database of the scientific basis of the UK, and that has not changed because of Brexit. And talking to quite a few clients or people in the pharma industry over here, they do agree on that the UK continues to be an attractive investment target because of its R&D strength. Now, to be quite honest, there have been some disadvantages due to Brexit. I can admit that, but that's been more on the commercial side. Perhaps some companies have moved their marketing headquarters, for example, outside of the UK, which is a concern. But overall, in the pharmaceutical industry, the impact of Brexit has been quite minimum. And it has the bonus that it has focused the UK government on the needs to spread its reach to other countries, for example, in Japan. So overall, I think for the life science industry, in terms of investment and trade,
it has actually been perhaps probably a benefit. It depends, of course, on how things develop over the years. And I certainly hope that we will be able to look back 10 years from now and say that it was really a good thing for, for the UK, for the life science sector. Great, thank you very much for your comment. I took a life in the UK test and learned the UK has been suffering many difficulties and overcome quite quickly. And I hope it will encourage two countries relationship, especially in Japan, UK stuff. Thank you. Any comment from? I mean, I can just briefly add to that. I mean, my experience of running a drug discovery organization post-Brexit is that we have had some additional difficulty in recruiting from outside the UK, and we have to recruit from outside the UK. And the reason we have to recruit from the outside the UK is actually the demand is very high. It's the success of the sector is very strong. And I think we've seen evidence, the evidence is very strong that you need to build critical mass in the life sciences sector in an area in order for it to become self-perpetuating. And certainly the Cambridge area and the so-called Golden Triangle, Cambridge, London, Oxford, is the critical mass area in Europe for life sciences and biopharma. And so it does have a gravity of its own. And my experience of living in Cambridge is it's a very busy place, and it continues to attract new companies and new investment. And the model comes again from across the Atlantic, where the other Cambridge shows that you get to a certain critical mass and you just keep growing because of the availability of skill sets and know-how within the local environment. Mm-hmm. Great. Yeah, I felt and experienced similar, because I was in Cambridge, and the talented European scientists having difficulty for the continuous the immigration in the UK. But this will encourage more like incoming from Japan in the future. Good, thank you. And the final question, maybe 2 minutes. Konishi-san, thank you. I will read. For life science innovation, long-term and seamless support and collaboration against plurality, that's a new word, of organization and development process are important. That the UK has a support for international collaboration between companies of UK and Japan. Such support and the environment are very important for life science companies. Yeah, it is. Yes, Ivana, any comment? Sorry, Masashi, I missed most of that question. So if you can just summarize. Yeah. So I was going to say, Ivana, if you click on the Q&A button, it's written down as well. Oh, thank you. Better than my English. Does UK has a support for international collaboration between companies of UK? And yes, so there is support available both in establishing the collaborations through several organizations, including ours. We have a cohort of UK companies that we work with directly and help them set up collaborations with organizations across the world primarily through cluster organizations. We also work very closely with national organizations that help, and there is matchmaking service, I think, available, which is typically linked to the funding programs. And there is a couple of funding programs from Innovate UK, where they are offering funding to early stage companies from 2 selected countries. UK and Japan are matched in one of those programs, which is called Eureka. And they offer as well a matchmaking service through that. Within specific technology areas, there are also additional support available, depending on what the company is looking to do with international collaborator. But most of it comes from various accelerators that supports companies going overseas. Great. Thank you very much
for your comments. And the two-country relationship should be encouraged more in the company, big company as well. Great. So time is nice time. 4 minutes over. But thank you very much for the speakers and for the audiences on site and online. And final message from Soema-san. Yeah, thank you very much. So I believe that almost all participants today are very impressed by and also has become more interested in UK innovation ecosystem in life science. And as all the speakers says, your contacts to Yura-san, Hamish-san, Ibana-san, Masashi-san are all welcome. So please don't hesitate. Thank you very much. Thank you very much, all the speakers and the participants. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you.